fel Wrecsam yn le ble mae pobl yn gweithio'n galed i greu man gydag economi deniadol, amrywiol a chynhwysol. Mae'n le ble mae pobl eisiau byw, gweithio ac ymweld ag o, ac mae Cyngor Wrecsam yn ymdrechu i fod yn sefydliad mwy modern ac effeithiol sy'n diwallu anghenion newidiol yr economi leol a'r gymuned. Mae'n gyfnod heriol ac mae cynghorau yn parhau i wynebu pwysau ariannol gyda gostyngiadau yn y cyllid a ddarperir gan Lywodraeth y DU a Llywodraeth Cymru. Mae yna hefyd gyfrifoldebau cynyddol ar Llywodraeth leol mewn meysydd fel gofal cymdeithasol, cynllunio ar gyfer gweithredu deddf cenedlaethol y dyfodol a safonau'r iaith Gymraeg. Mae hyn oll yn golygu bod gennym ni lai o arian i wario ar ddarparu gwasanaethau. Bydd angen i Cyngor Wrecsam arbedu tua 5 miliwn y flwyddyn nesaf. Felly mae rhaid i ni unwaith eto leihau gwariant, edrych ar sut i weithio fwy effeithiol ac ystyried pa wasanaethau sy'n hanfodol. Rydym ni hefyd yn gweithio'n galed i leihau'r pwysau hyn ac rydym yn awyddus i sicrhau ein bod ni newid hyd ar byd o'n cwmpas i ddarparu gwasanaethau mewn ffordd fodern. Dros y 3 blynedd diwethaf, rydym ni wedi gweithio'n galed a chyda'ch cymorth chi, rydym wedi arbedu 25 miliwn o bunnau o'n cyllideb. Diolch i chi am eich sylwadau. Clywson ni'n hwn glir gan gymryd eich barn i ystyriaeth. Y llynedd, bydd chi ein helpu ni i ganfod 5 miliwn o bunnau o'n cyllidebau drwy newid y ffordd rydym ni'n gweithio. Eto eleni, mae angen i ni arbed 5 miliwn arall a felly rydym ni wedi cyflwyno cynigion newydd i wneud yr arbediad hwn. Mae arnom ni rwan angen eich sylwadau chi ar ein cynigion ac felly rydym ni'n eich gwahodd chi unwaith eto i ddweud eich dweud gan gymryd rhan yn ein ymgynghoriad penderfyniadau anodd. Gallwch gymryd rhan ar-lein ar wrexham.gov.uk, ymgynghoriad cyllid neu gadael sylw drwy Facebook neu Twitter. Bydd copïau papur o'r ymgynghoriad hefyd ar gael yn ailadau'r cyngor fel llyfgelloedd. Bydd yr ymgynghoriad yn cael hanner nos ar y 6 ar 20 o Hydref, felly rhowch wybod i ni beth yw eich barn cyn y dyddiad hwn.